Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa inna ahsanal kalami kalamullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Jamaah rahimakumullah. Masyaallah, alhamdulillah, kalau panjang sami saged makempal wonten Masjid Amanah dalam keadaan sehat walafiat. Wonten Jawi infonipun virusnya nembe meningkat lagi, Pak. Nggih, kita banyak berdoa pada Allah SWT supados dipun paringi kesehatan, iman dan Islam. Jamaah rahimakumullah, wonten setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Muslim. Rasulullah SAW ngendika, "Mastama'a qaumun fi baiti min buyutillah yatsluna kitaballah wa yatadarasu anhu." Ya, tidaklah sekelompok orang berkumpul di salah satu rumah Allah SWT. Alhamdulillah, Masjid Amanah adalah salah satu rumah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kemudian apa aktivitas mereka? Aktivitas mereka yatsluna kitaballah. Ya, membaca kitab Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tadarus, ada yang belajar, ada yang mengajar tentang kitab Allah SWT. Illa nazalat alaihim sakinah, maka akan turun kepada mereka sakinah, ketenangan. Panjenengan menawi pados sakinah nggih menika wonten majelis taklim. Wonten majelis taklim, mencari ketenangan, mencari kebahagiaan hidup, itu ada diturunkan oleh Allah SWT di dalam majelis taklim. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, salajengipun orang-orang yang berada di dalam majelis taklim menika bakal dipun limpahaken rahmatipun Allah SWT. Rahmat Allah SWT menika saged dipun artosaken ingkang sepindah nggih menika ismah, dipun jagi dening Allah SWT dari tumindak maksiat. Nah, sering tindak pengawasan kan berarti kan sering dielingke kita akan dijaga oleh Allah SWT. Nggih. Kemudian yang kedua akan diberikan taufik. Taufik menika dipun gampilaken tumindak kesaenan. Panjenengan kira-kira neten desa ajeng tindak salat masjid, koncone mboten enten niku rasane abot. Nek jenengan salat jamaah ten Masjid Amanah, rencange kuatah. Gitu sekalian pengajian, maka itu akan lebih ringan. Dipun gampilaken dening Allah SWT tumindak kesaenan. Ya. Kemudian wahafat humul malaikah. Kula panjenengan ingkang tindak pengaosan dipun naungi dening malaikat. Ya, malaikat menaungi, ini mboten ketinggal. Ya, malaikat menaungi kula panjenengan. Ya. Wa dzakarallahu fi ma indah. Salajengipun Allah SWT bakal nyebut-nyebut panjenengan wonten ngajengipun para malaikat ingkang celak kalih Allah SWT. Bapak Ibu panjenengan bayangaken menawi panjenengan disebut-sebut wonten ngarsane Pak Presiden. Ya. Pripun rasane? Pak Joko disebut-sebut wonten ngajenge Pak Jokowi. Ngaten nggih. Wah, kok jenengku disebut-sebut. Nah, itu sesuatu yang membanggakan, sesuatu yang bagus. Mila menika alhamdulillah kula panjenengan dipun gampelaken dening Allah SWT lenggah wonten mriki, tidak lain dan tidak bukan adalah taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah, wonten setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Muslim. Kanjeng Nabi ngendika, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum." Saat temene Allah menika mboten mirsani bentuk-bentuke panjenengan.
putih, ireng, gede, dhuwur niku mboten peduli. Allah mboten mirsani bentuk fisik panjenengan. Nun sewu mbok pilih wonten ingkang ya kurang lengkap anggota tubuhnya, Allah tidak melihat itu semua. Ya, mlakune ana sing jejeg, ana sing miring dan sebagainya. Allah mboten mirsani niku. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Bentuke panjenengan kados napa? Ganteng, ayu, ya, elek dan sebagainya, Allah mboten mirsani menika. Wa amwalikum. Allah SWT mboten mirsani bondone panjenengan. Oke sithik ya, sugih, kere, ya, kaya miskin mboten dipun pirsani dening Allah SWT. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Akan tetapi ingkang dipun pirsani dening Allah Subhanahu wa taala nggih menika ati-ati panjenengan. Atine. Ya. Salajengipun amal kesayanganipun. Dados sugih, kere, ya, kaya, miskin niku Allah Subhanahu wa taala mboten mirsani. Ning bandane kuwi dienggo ketaatan kepada Allah napa mboten? Atine piye? Niku ingkang dipun pirsani dening Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan oleh Imam Ibnul Mubarak, beliau mengisahkan ya, wonten zamanipun Imam Ibnul Mubarak, Abdullah Ibnul Mubarak niku zaman tabi'in. Zaman tabi'in niku nggih kira-kira ya kurun yang kedua, tahun 200-an. Zaman semanten mawon ya, beliau katakan innas solihina fi ma madha kanat anfusuhum tawatihim alal khairi afwan. Tiang-tiang soleh riyen. Berarti kalau tabiin ngisahke para sahabat. Para sahabat riyen, sahabat Nabi niku menawi pengen melakukan kebaikan itu dia lakukan secara afwan, secara spontanitas. Ya, secara spontanitas, ora perlu doya-oya, ora perlu dipaksa. Ya. Ananging Imam Abdullah Ibnul Mubarak wonten zamanipun nggih punika zaman tabi'in menika ngendika wa inna anfusana ya la takadu tawati'ina illa ala kurhin. Zaman tabi'in mawon beliau ngendika wong-wong sing zamanku wae kuwi arep tumindak apik kuwi ndadak dipeksa. Niku zamane Imam Abdullah Ibnul Mubarak. Abdullah Ibnul Mubarak menika terkenal sebagai imam yang ahlul hadis, termasuk beliau itu gelarnya adalah Amirul Mukminin fil hadis, mujahid, senangannya jihad wonten medan perang, orangnya zuhud, kaya raya, nggih, ulama-ulama niku diuripi, ya digaji dening Imam Abdullah Ibnul Mubarak. Yang mekaten mawon beliau katakan orang-orang di zaman saya itu nek mau berbuat baik niku ndak dipaksa. Maka apalagi kita nggih, zaman kita nggih, orang soleh sudah jarang, orang alim sudah jarang. Tumbita kesaenan ini nek ora dipaksa ora aurat. Maka beliau katakan fayambagi lana an nukrihaha. Oleh karena itu sejogjanya ya sepantasnya kula panjenengan meksa awake dhewe tumindak apik. Rahasianya di mana? Rahasianya di hati. Gitu. Fisiknya padha ta nggih? Kula panjenengan sami kalih tiang-tiang riyin kan nggih sami mawon to. Matanya 2, mulutnya 1, hidungnya juga 1, telinganya juga 2. Nggih. Gedene mbok bilih nggih hampir sama. Mungkin ada yang lebih tinggi, ada yang lebih rendah. Tapi karena kualitas hatinya yang berbeda, orang dulu itu melakukan kebaikan itu afwan, dengan spontanitas. Orang kokean mikir, orang dadak dipeksa, orang dadak dielingke. Ning wonten zamanipun Imam Abdullah Ibnul Mubarak nika sampun modele dipeksa zaman tabi'in. Tabi'in niku kurun yang kedua tahun 200-an Hijriah. Maka mila menika Bapak Ibu rahimakumullah, ya mari mulai ya kita paksa, kita tahu diri nggih. Ya, banyak sekali di antara kita sing non sewu belum sadar untuk melakukan kebaikan. Belum mau melakukan kebaikan secara spontanitas. Masih harus diingatkan, kudu di WA gitu. Pengajian dadak di WA, nggih salat dadak dihampiri dan sebagainya. Maka
pada malam hari ini kita coba membahas bagaimana para ulama salaf dulu itu membersihkan hati mereka sehingga mereka itu betul ringan, enteng, tumbida kesayangan itu ora abot. Jamaah rahimakumullah, kenapa kita perlu membersihkan hati? Bahasa wonten kitab menika tazkiyatun nufus. Tazkiyatun nufus, ya. Kenapa kita perlu membersihkan hati? Dalam mungkin bahasa modern tiang-tiang nem itu manajemen kolbu. Tiang Jawi mbok bilih noto ati ngoten nggih. Ngopo kok ati dadak ditata? Nggih, ingkang sepindah wonten surat Asy-Syams. Allah SWT niku sumpah nganti berkali-kali. Menawi kula sami nek pun sumpah niku perkawisipun enteng napa perkawis ingkang awrat. Perkara ingkang awrat, perkara ingkang abot penting. Wasamsi wa duhaha, ya, demi matahari dan sinar di waktu duha. Wal qamari idza talaha, demi bulan yang mengiringi matahari, ya. Kemudian wal laili wan nahari idza jallaha, wal laili idza yakshaha, was samai wa ma banaha, wal ardi wa ma tahaha, wa nafsi wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ping pinten niku wau? Sumpahnya berapa kali? Enten sing hitung mboten? Wasamsi wa duhaha. Dua nggih. Wal qamari idza talaha. Pinten? Wan nahari idza jallaha, wal laili idza yakshaha. Ping pinten Bapak Ibu? Sampai qad aflaha man zakkaha. Ping pinten? 11. Kok tahu? Kula pun maca kitabe. Jadi nek jane hitung mungkin nek boten percaya jane hitung. Allah niku sumpah sampai ping 11 menunjukkan perkara yang disampaikan setelah itu adalah perkara yang sangat penting. Allah ngendikan apa? Qad aflaha man zakkaha. Ya, sungguh beruntung orang-orang yang membersihkan hatinya. Membersihkan hatinya. Panjenengan sumpah pisan mawon itu sudah perkara yang sangat penting. Tenan iki aku ra njiko. Sumpah demi Allah. Itu perkara yang penting dalam kehidupan kita. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala sampai bersumpah berkali-kali, ini menunjukkan perkara membersihkan hati itu adalah perkara yang sangat penting. Sampai sumpahnya berapa kali? 11 kali. 11 ngeten nggih. Ngeten 2. 11 kali. Penting sekali. Noto ati niku penting banget. Ya. Bapak Ibu rahimakumullah. Salajengipun ingkang dipun wastani tazkiyah, ya, ngresiki ati niki dalam bahasa Arab nggih. Menika maksudipun apa? Maksudipun nggih menika az-ziyadatu fil khair. Nambahi kebecikan. Piye carane atine kuwi saya tambah apik? Nek basa Jawane nata ati. Piye atine iki iso ketata? Ya, atine iki iso ketata. Lah dipun terangkan dening ya Profesor Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badr menika wonten ayat qad aflaha man zakkaha niki sakjane pun kula ringkesaken tapi ternyata ngendikane para ulama menika sangat penting sedaya. Ajeng kula ringkes lho iki penting kabeh. Maka saya sampaikan perkataan mereka di sini. Wal muradu bil ayati huna anna man sa'a fi tazkiyati nafsihi wa islahiha wa sumuwiha bil istiktsari minat ta'ati wal khairati wal ibtiadi 'anil syururi was sayyiati tahaqqaqa falahuhu. Wonten ayat menika jelasaken bilih sapa wonge sing berusaha, sa'a niku berusaha. Berusaha apa? Berusaha fi tazkiyati nafsihi, ngresiki atine, dandani atine, noto atine, ya, ngapik-ngapiki atine. Ya, meningkatkan kualitas hatinya dengan cara apa? Bil istiktsari minat taati wal khairat. Panjenengan ngapiki ngresiki ati niku caranipun nggih menika kanthi kathah-kathah tumindak kesaenan, tumindak ketaatan. Panjenengan tindak masjid sregep
sholat jamaah 5 waktu di masjid, bapak-bapak mboten gotang, niku adalah upaya untuk membersihkan hati kula panjenengan sami. Panjenengan sedekah ya, menaiki kepanggih rencang, tersenyum ya, menghilangkan gangguan yang ada di jalan, menika adalah upaya dalam membersihkan hati. Ya. Maka kosok wangsulipun hati menika akan kotor ya, akan rusak manakala kula panjenengan sami tumindak kemaksiatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Terus sebaliknya seperti itu. Kalau kebaikan itu akan memperbaiki hati kita, akan membersihkan hati kula panjenengan sami. Tapi kalau kemaksiatan, perbuatan dosa, maka itu akan membuat hati kula panjenengan sami dados kotor. Dados tazkiyatun nufus menika perkawis ingkang penting amargi Allah SWT ngantos sumpah ping 11. Kaping kalih Bapak Ibu rahimakumullah, Kanjeng Nabi SAW ngendika, wa inna li nafsika alaika haqqan. Saat temene urusan jiwamu, urusan nafsumu itu juga punya hak. Ini nafsu bukan nafsu dalam bahasa Indonesia, gitu. Jiwa. Jiwamu itu juga punya hak. Sing kedah kula panjenengan sami penuhi haknya. Bapak Ibu sedinten niku sedina sewengi panjenengan dahar ping pinten? Ping pinten? Ping kalih, ping 3, ping sekawan. Nggih, paling tidak 2 kali nggih. Nggih, paling tidak 2 kali. Ya ora ketang napa nggih, paling tidak 2 kali. Itu haknya badan. Kula panjenengan sami senantiasa memenuhi haknya badan. Nek panjenengan boten dahar menika lemes. Nggih mboten? Lemes ta nggih? Maka hati juga mengatakan, dan hati itu juga lebih butuh kepada makanan hati daripada badan. Nek hatinya sakit, kan pikirannya kan nggih tidak baik. Perbuatannya juga mengarahnya juga tidak akan baik. Tapi kalau awak sakit, badan kita sakit, ya biasanya pun kan terus malah sadar, eling. Oh ternyata orang ana gunane, ya sombong dan sebagainya. Ternyata kemampuanku hanya seperti ini. Tapi kalau hati sakit, itu kadang kita tidak merasa, gitu, menggibahi saudara kita, merasa berat untuk berbuat kebaikan, ya. Maka hati menika punya hak yang lebih daripada badan kita. Okay. Maka dikatakan oleh Nabi SAW, wa inna li nafsika alaika haqqan. Saat temene jiwamu, ya, kuwi juga punya hak yang harus kalian penuhi. Ya, jiwamu itu juga punya hak. Salat, zikir, baca Quran dan sebagainya, amal kesaenan itu adalah makanan hati. Adapun kemaksiatan itu semua adalah racun bagi hati. Oke, maka setiap hari kita harus melakukan kebaikan. Untuk apa? Ngasih makan hati. Cobi Bapak Ibu, pisan-pisan boten salat sedina, rasane hatine pun pripun? Ya pun dicoba nggih. Maka hatinya itu akan lain. Panjenengan biasa tindak ke masjid tepat waktu, korodo telat. Nah, niku rasane udah lain. Itu hati panjenengan itu punya rasa. Nggih, punya rasa. Panjenengan biasa tindak masjid, ngagem peci, terus ajeng berbuat sesuatu hal yang negatif, yang tidak baik, itu juga akan terasa berat. Ada yang ingatkan, ngisin-ngisini gitu ya dan sebagainya, gitu ya. Bapak Ibu rahimakumullah, prinsip dalam membersihkan hati ingkang sepindah dipun sebutaken dening Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badr. Terus tadi kita sudah tahu pentingnya, ya. Sekarang kita masuk ke prinsip yang pertama. Prinsip dalam membersihkan hati ingkang sepindah nggih menika tauhid. Tauhid menika berarti orientasi kebaikan kula panjenengan sami itu hanya satu. Allah SWT. Ya.
Bertauhid itu berarti orientasi ibadah kita hanya satu, Allah Subhanahu wa taala. Mencari pahala Allah, mencari surga Allah, takut dengan neraka Allah. Ya, pengen melihat wajah Allah. Itu orientasinya satu, akhirat. Kalau panjang sami orientasi ibadah, orientasi kebaikan itu masih duniawi, nanti untuk membersihkan hati itu berat. Tapi minimal kalau kita sudah tahu prinsip-prinsipnya, kita akan selalu ingat. Ya, kalau hati kita pengen bersih, berarti orientasi ibadah kita, orientasi kebaikan kita, sedekah kita itu bukan lagi makhluk, akan tapi Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan melakukan apapun orientasinya adalah Allah Subhanahu wa taala, akhirat. Ya, bukan lagi makhluk. Wah, aku ra penak karo tanggoku. Wah, aku nek sedekah gur 1 juta kae tanggoku 2 juta, aku 3 juta. Ning dasare ora penak. Itu beda. Ya, panjenengan sedekah hanya 1000 tapi lillahi taala itu lebih baik daripada bersedekah banyak, ya, miliaran misalkan gitu ya. Tapi tidak ikhlas karena Allah SWT. Itu untuk individu ya. Kalau kagem Pak Patmo ya yang bermanfaat yang 1 miliar ya Pak ya. Ya, tapi untuk individu karena yang orientasinya kan kita di akhirat. Ya. Kalau untuk masjid amanah ya semakin banyak semakin bagus. Karena kalau masjid amanah butuhnya kan jumlahnya Pak ya. Ikhlas gak ikhlas itu kan urusan pribadi. Panjenengan boten ikhlas boten napa? 1 miliar nggih ditampi kalih Pak Patmo. Masjidnya kersane tambah rejo. Gitu. Tapi kalau kita dari sisi kita, nah kita harus orientasi segala ibadah kita. Kesaenan kula panjenengan sami. Nek rewang nggih orientasine karena Allah SWT. Panjenengan bantu tangga orientasine nggih karena Allah SWT. Panjenengan bantu masjid orientasinya Allah Subhanahu wa taala. Sudah tidak ada kata lagi ora penak karo wong. Ya. Dikisahkan wonten ahli hikmah criyos. Ya. Saya sama anak saya naik keledai. Ya, sampun nate mireng? Ya, ada keledai ditumpai bapake karo anake. Dilokke wong. Kowe jan ora mesake kewan. Keledai niku gur cilik. Bapake anake numpak bareng. Ora duwe perkewanan. Gitu. Ya wis, lajeng anake kon miduk, wis kowe miduk le. Kowe miduk, bapak wis numpak. Ketemu wong meneh, ketemu bapak kurang ajar, bapake numpak keledai, anake kon mlaku. Karepe bapake piye? Gitu. Ya wis diwalik, anu anake munggah, bapake miduk, gitu. Nah, dilokke meneh ketemu wong, nggih. Iki anak kurang ajar, bapake malah kon mlaku, anake enak-enak nang dhuwur. Nggih mboten. Terus ya wis miduk kabeh. Miduk kabeh. Keledene dituntun. Kepanggih wong meneh, dilokke meneh. Iki wong ndek keledai kok ya piye ora ditumpaki terus piye karepe. Gitu. Jane duwe akal ora sih gitu. Lah terus nek mirengke omongane wong akeh niku kan ora ana enteke. Maka Imam Syafi'i mengatakan ridhon nasi ghayatun la tudrak. Ya. Nek panjenengan golek ridhone menungso, ya, nglegani kabeh menungso, niku tujuan hidup yang tidak bakal akan tercapai. Mesti ana sing pro dan kontra. Panjenengan apik-apike panjenengan. Kanjeng Nabi niku kurang apik pripun? Kanjeng Nabi kurang apik pripun? Wis lomo, bagus, gitu, dermawan, ya, sopan, hikmah dan sebagainya. Ya, dakwahnya juga bagus, ya, kalimatnya juga indah. Tapi ternyata ada yang mengatakan beliau itu adalah sairum majnun, tukang syair yang gila. Ya, niku Nabi, apalagi kita. Apalagi kita. Maka Imam Syafi'i katakan ridhallahi ghayatun la tudrak. Mencari keridhaan Allah itu adalah tujuan hidup yang tidak boleh sekalipun ditinggalkan. Itu mencari ridha Allah. Ya, mencari wajah Allah, mencari surga Allah, ya, terhindar dari neraka Allah itu adalah tujuan hidup yang mesti kita canangkan pada diri kita. Maka
Dikatakan oleh beliau at-tauhidu aslu ma tasku bihi an-nufus. Jadi pilar utama untuk membersihkan hati itu adalah tauhid. Orientasi ibadah kula panjenengan sami hanya semata-mata mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Nek pun niku niki selanjutnya lebih mudah. Ning niki aurat, abot. Nggih mboten. Sithik-sithik kan nek awake dhewe kan ora penak karo kanca, ora penak karo tangga, ora penak karo Pak Patmo. Gitu nggih. Jadi itu perlu kita lakukan, ya. Itu perlu kita lakukan. Allah SWT berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia kecuali agar mereka itu beribadah kepadaku. Ya, ada yang menafsirkan liwahiduni, agar mereka mentauhidkan aku, beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kula panjenengan sami dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala, jin lan manungsa menika misine satu. Ngibadah naming dumateng Allah, boten kepada selain Allah, boten kepada makhluk siapapun dia. Siapapun dia. Tapi ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila menika wonten setunggalipun kitab dipun sebataken innallaha khalaqona wa razaqona wa lam yatrukna hamalan walakin arsala ilaina rasulan faman ata'ahu dakhalal jannah wa man asahu dakhalan nar. Allah SWT nyiptakaken kula panjenengan sami. Ning mboten gur diciptak kita. Allah SWT itu tanggung jawab. Wa razaqona, memberikan rezeki kepada kita semua. Diparingi rezeki. Kula panjenengan sami niku dipun paringi rezeki dening Allah SWT. Maka ada orang yang nate tanglet kalih setunggalipun ulama. Wahai ulama, wahai orang alim, namanya mriki Pak Kiai, nama Pak Ustad. Kula niku pengen tumindak maksiat. Kula izin pengen tumindak maksiat. Nggih. Kula izin pengen tumindak maksiat. Nah, karena dia orang bijak, jawabnya juga bijak. Kowe bebas tumindak maksiat syaratnya siji. Kowe nek iso mangan nganggo rezekine selain Allah SWT. Nek kowe iso bebas maksiat. Wah, nek ngoten nggih mboten saged. Ya wis loro. Kowe nek iso urip nang donyane dudu donyane Allah SWT. Kowe bebas maksiat. Wah, ngoten nggih mboten saged. Saged mboten? Mboten saged. Ya, siji kon mangan rezeki dari rezeki selain Allah SWT. Mboten saged. Kon manggon nang donyane selain Allah SWT. Nggih mboten saged. Terus telu. Kowe nek iso mlayu saka malaikat maut. Malaikat maut iki nek iso mbok nego ajeng dicabut saiki, malaikat maut benjing mawon. Kowe nek iso ngendho saka malaikat maut, kowe bebas tumindak maksiat. Iso ora? Mboten saged. Wah, mboten saged ngeten. Ya, salajengipun ping 4. Kowe nek iso endo saka siksane malaikat sing nunggu neraka, kowe bebas maksiat. Wah, nggih mboten saged. Nasa lajengipun sadar, oh ternyata kita itu hidup ya ada tuntunan syariatnya. Bapak Ibu rahimakumullah, karena tujuan kula panjenengan sami gesang wonten donya menika nggih menika namung ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Rezeki kula panjenengan sami menika sampun dipun tangguh dening Allah Subhanahu wa taala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Boten wonten setunggalipun makhluk wonten donya menika kecuali rezekinipun sampun dipun tanggung dening Allah Subhanahu wa taala. Rezeki niku tanggung jawab Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan niku gur metuk. Maka wonten setunggalipun hadis dipun sebataken fa'ajmilu fit thalab. Ya, fa'ajmilu fit thalab. Nek golek rezeki ya carane sing apik. Carane sing halal. Ya. Bahkan Malik bin Dinar niku ngendika seseorang itu li ayat ruka dirhaman wahidan, dirhaman haraman khairul lahu min ayat tasaddaqa ya mi'ah alfi
dirhamin. Tiang menika menawi meninggalkan 1 dirham. 1 dirham itu pinter nggih, kula lali mboten bukaan. 1 dirham yang haram dia tinggalkan, nek bangsa sami ya 100.000 lah, pira 10.000. Dia meninggalkan 1 dirham yang haram, niku mas itu lebih baik daripada dia sedekah dengan 100.000 dirham. Niku babakan masalah harta, masalah rezeki. Karena hakikatnya rezeki sudah ditanggung oleh Allah SWT. Kita hanya golek rezeki sing kanthi carane sing apik. Fa'ajmilu fit tolak. Faman ata'ani dakhalal jannah wa man asani dakhalan nar. Kan simpel. Allah nyiptakaken kula panjenengan sami, salajengipun Allah SWT paring rezeki, lajeng Allah jelasaken sok sapa wae sing taat dumateng rasul sing diutus, maka dia akan masuk surga. Sok sapa wonge sing ora manut karo tuntunane karo ajarane Kanjeng Nabi, maka dia akan masuk neraka. Sesimpel niku. Tapi kadang kan sing mikir abot gitu. Sing mikir abot. Mila mereka Bapak Ibu rahimakumullah, inti dakwah para rasul sakabeh dari Nabi Nuh, kemudian Nabi Musa, ya, Nabi Isa dan sebagainya, para rasul menika nggih namung satu, nggih menika tauhid, supados menungso menika namung manembah dumateng Allah SWT. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wastanibut taghut, ya. Dan kami yang telah mengutus pada setiap umat itu seorang rasul untuk menyeru ubudullaha, ya, nyembah marang Allah, ya, lan jauhilah taghut. Bapak Ibu rahimakumullah. Jadi yang pertama nggih menika orientasi ibadah kula panjenengan sami kedah mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi SAW nate ngutus Muad bin Jabal wonten zaman. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika, "Muad, innaka ta'ti qauman min ahlil kitab." Kowe bakal nemoni wong-wong ahli kitab. Ahli kitab niku berarti kan wong pinter, ya. Wong Yahudi, wong Nasrani. Ya, fal yakun awwalu ma tad'uhum ilaihi, ya, ayyuhaitullah. Maka pertama kali yang engkau serukan kepada mereka nggih menika agar mereka mentauhidkan Allah SWT. Sing mbok ajak-ajak marang wong-wong Yaman yang ahli kitab itu adalah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu prinsip pertama. Ya, maka sebaliknya yang membersihkan hati adalah tauhid, maka yang mengotori hati yang utama adalah perbuatan kesyirikan. Lawan tauhid nggih menika syirik. Kalau tadi menjadikan Allah satu-satunya tujuan ibadah, berarti kalau menyekutukan Allah berarti kita membuat tandingan. Ya, kita juga beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Dan perbuatan kesyirikan menika termasuk dosa yang sangat besar yang kita semua kedah hati-hati. Jangan sampai kita meninggal dalam keadaan menyekutukan Allah SWT. Allah SWT ngendika, "Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik liman yasha." Saat temene Allah SWT menika boten ngampuni dosa syirik lan ngampuni dosa selain syirik bagi tiang ingkang dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, dan keutamaan tauhid menika kata sangat. Di antaranya membuat hati kita itu merasa aman, tentram. Allah SWT ngendika, "Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Tiang-tiang ingkang beriman, wong-wong sing beriman lan ora nyampurake keimanane dengan kedzaliman. Iman lan ora nyampurake keimanane dengan kedzaliman. Ajeng para sahabat tanglet Kanjeng Nabi, siapa di antara kita yang tidak berbuat zalim? Zalim menika kan wonten 3 nggih. Zalim menika wonten 3. Sepindah zalim
kepada diri sendiri, yang kedua zalim kepada orang lain, yang ketiga zalim kepada Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Kanjeng Nabi jelaskan maksudnya orang zalim kuwi. Kalau kita tidak zalim, ya kita semua pernah berbuat zalim kepada diri kita sendiri, kepada keluarga, kepada teman kita, minimal kita pernah berbuat zalim. Maka ketika disampaikan oleh Kanjeng Nabi ayat ini, Kanjeng Nabi siapa di antara kita yang tidak pernah berbuat zalim? Nah, maksudnya bukan itu. Zalim di sini adalah berbuat syirik. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ya. Wong-wong sing iman lan tidak mencampurkan keimanannya dengan kezaliman, maksudipun kezaliman pada Allah SWT, maksudipun tumindak syirik. Maka mereka itu adalah orang-orang yang mendapatkan al-amnu, keamanan, ketenangan, wa hum muhtadun, dan mereka mendapatkan petunjuk. Panjenengan Bapak Ibu nglampahi urip menika nek wonten petunjuke jelas niku langkung sekeca, gitu. Ya tindak Solo. Ya, tujuane wonten pundi? Ten Solo. Ya, panjenengan ngagem Google Map, kan langsung tenang kan? Dereng nanti tidak Solo, butuh mangkat. Kan mesti bingung. Ya, pelange mboten enten. Ora gelem teka karo wong. Kita dugi Solo mboten. Mboten ngertos, gitu. Iso tekan Semarang. Ya, tapi kalau petunjuknya jelas, ini Google Map kon nengen melu nengen, kon ngewa melu ngewa, lurus ya, lurus, maka akan sampai pada tujuan. Bapak Ibu rahimakumullah. Kemudian prinsip yang kedua adalah untuk membersihkan hati kita harus banyak berdoa. Kita harus banyak berdoa. Kanjeng Nabi SAW ngendika, laisa syai'un akrama 'alallahi ta'ala minat doa. Tidak ada sesuatu yang lebih mulia, lebih bagus daripada berdoa. Kenapa? Karena doa menika ingkang sepindah nggih intinipun ibadah. Ibadah niku kan prinsipnya dua. Kula panjenengan sami merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Ya. Yang kedua, mengagungkan Allah SWT. Gimana? Mengagungkan Allah SWT. Panjenengan menawi nyuwun dhateng Allah SWT, ya Allah, kula meniki kathah dosanipun. Nggih, panjenengan kok sugih. Ya, kula nyuwun rezekinipun diparingi lancar. Kan ada unsur kita merendahkan diri dan memuliakan Allah SWT. Ya, panjenengan saja sesama makhluk. Ajeng jileh duit niku kan kita merendah lagi. Masa jangan nesu-nesu, aku jilono duit, mboten saged. Nggih, nuwun sewu Pak, sowan kula mriki ajeng silaturahmi kalih kalih ajeng ngampil harta ngoten nggih. Kita harus merendah di depan orang yang kita mintai bantuan. Maka doa ini adalah salah satu bentuk kita itu merendah di hadapan Allah dan juga meninggikan muliakan Allah SWT. Ya, apa rahasianya? Rahasianya dikatakan oleh Ibnu Taimiyah, beliau katakan ad-du'a miftahu kulli khair. Ad-du'a miftahu kulli khair. Doa menika nggih menika kunci segala kebaikan. Kunci segala kebaikan. Wonten setunggal ulama ingkang mudzakarah, ya merenung. Ya, sakjane inti kebaikane apa to? Ingat-ingat kebaikan itu sholat, sedekah, gitu, puasa. Ternyata kula panjenengan sami mboten mampu melakukan itu semua kecuali atas taufik Allah SWT. Ya, maka kita harus banyak-banyak minta taufik kepada Allah SWT. Ihdinas siratal mustaqim. Napa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, hanya kepadamu lah kami beribadah dan hanya kepadamu lah kami minta tolong untuk melakukan ibadah. Ibadah kula panjenengan sami itu tidak bisa terwujud kecuali atas taufik dari Allah SWT. Maka kuncinya berarti kan doa. Kuncinya adalah banyak-banyak berdoa. Di samping doa itu ibadah, doa tadi adalah kunci segala kebaikan. Bahkan itu adalah silahul mukmin. Doa itu adalah senjatanya orang mukmin. Oke.
Nek kalau dalam dunia militer senjata itu kan sing paling handal, paling ringkes, ya, paling nopo istilahnya, paling titis. Ya, maka senjatanya orang beriman itu doa. Panjenengan dizolimi, panjenengan diperlakukan apapun, senjatanya Gur siji. Mbales ra iso? Ya, didoakan. Syukur-syukur didoakan kebaikan. Muga-muga orang yang menzalimi saya itu mendapatkan hidayah lebih baik dan sebagainya. Semoga sadar dan sebagainya. Aja malah muga-muga sing dolimi aku wis mati wae lara. Ampun. Dan doa yang ingkang dipun ajaraken Kanjeng Nabi untuk membersihkan hati nggih menika bangsa. Mboten tenan nggih, papan tulis iki. Mungkin sareng-sareng mau. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya. Doa untuk membersihkan hati. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya, kalau bangsul nggih, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma, ya Allah, ati nafsi taqwaha, berikanlah jiwaku ini dengan ketakwaan. Oh, enten ya, alhamdulillah. Kersanipun dipun amalaken, ya. Dan bersihkanlah jiwa kami. Bersihkanlah jiwa kami. Anta khairu man zakah. Ya, Engkau ya Allah adalah zat yang terbaik dalam membersihkan hati. Anta waliyuha. Sesungguhnya Engkau ya Allah adalah penolong jiwa kami. Penolong jiwa kami. Wa maulaha, dan pemilik jiwa. Jadi jiwa kita itu adalah milik Allah SWT. Jadi doa yang sering dibaca Nabi untuk membersihkan hati. Allahumma ati nafsi taqwa wa zakkiha anta khairu man zakkaha, ya, anta waliyuha wa maulaha. Dan Allah SWT ketika wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ya, Rabb kalian mengatakan ud'uni, mintalah kepadaku, ya, astajib lakum, maka aku akan kabulkan. Dan sekarang kita meminta agar hati kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Atau doa yang lain mungkin yang panjenengan biasa dengarkan, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik, itu juga bisa.
Ya mukalibal qulub sabit qalbi ala dinik. Tapi kalau yang ini lebih bahasanya lebih tes gitu ya. Allahumma ati nafsi taqwa wa zakkiha anta khairu man zakka. Tapi mana yang mudah bagi panjenengan? Jadi prinsipnya ud'uni astajib lakum. Mintalah kalian kepadaku, pasti akan aku kabulkan. Ya. Nah, bagaimana pengabulan Allah? Ingkang sepindah dipun kabulaken wonten donya. Panjenengan nyuwun dipun kabulaken wonten donya. Nek wektune mboten ditentokake. Ya Allah, kula nyuwun Avanza sing anyar. Panjenengan mohon sugih. Nek gur Avanza niku sithik ya Allah. Misalkan. Nah, mbok pilih langsung macet, nah, langsung diterke Avanza. Ya, atau tahu-tahu dapat rezeki. Bisa jadi. Ya, atau mungkin besok nunggu kapan? Ya, mungkin kalau setelah pensiun dan sebagainya. Dan itu semua Allah itu punya nama Al-Hakim. Artinya segala ketentuan Allah itu adalah ada hikmahnya. Allah itu bijak. Segala keputusan Allah itu ada hikmahnya. Mbok pilih kalau panjenengan sami dipun paringi kekayaan donga langsung ngoten nggih. Bisa jadi sesuk wis ra pengajian. Maka kita diajarkan untuk berdoa dua hal. Allahumma inni a'udzubika minal ghina yudghini. Ya Allah, kula berlindung kepada panjenengan dipun paringi sugih ning marai berbuat melampaui batas. Marai tumindak maksiat. Ya, karena kebanyakan orang sugih niku tumindak maksiat ana duwite. Ajeng ten salon plus-plus nggih ana duwite. Ajeng tumbas mimik nggih enten duwite. Lah nek tiyang mboten gadah niku ajeng tuku aku wae kabutan dadak nunggu pengajian. Kita abot ya. Maka kita dianjurkan berdoa Allahumma inni a'udzubika minal ghina yudkhini. Ya Allah, saya berlindung dari kekayaan yang menjadikan saya berbuat melampaui batas, berbuat maksiat. Wa a'udzubika minal faqri yunsini. Dan saya juga berlindung kepadamu ya Allah dari kefakiran yang justru membuatku lalai dari beribadah kepada dirimu. Ya, nyambut gawe merpus esuk tekan sore ngasih lali salat. Bayarane kur 50.000. Digo manges entek karo anak bojo. Ya, arep maghriban ora sido nang masjid awake apok dan sebagainya. Maka kita berlindung dari dua hal. Sugih ning banyak menggunakan kekayaannya untuk kemaksiatan atau miskin yang melalaikan kita dari ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pengabulan Allah Subhanahu wa taala tadi ingkang sepindah dipun kabulaken wonten donya. Ya, langsung. Yang kedua dipun kabulaken, dipun simpet dening Allah Subhanahu wa taala besok wonten akhirat. Ya. Ingkang kaping 3 nggih menika kula panjenengan dipun hindaraken saking musibah ingkang setimpal dengan permintaan kita. Ya, nyuwun supados pikantuk Avanza. Nah, ternyata metu gler ajeng disamber Avanza ora sida. Gitu saking alhamdulillah. Ora sida itu Avanza ning ya ora sida napa jenenge ketabrak Avanza gitu ya. Jadi kita husnudzon sama Allah. Ya. Allah itu Al-Hakim. Punya sifat ya, Al-Hakim, hikmah. Segala sesuatu yang dilakukan oleh Allah Subhanahu itu pasti ada hikmahnya. Cuman kalau pengen sami sing kadang sok ora menyadari. Sok betul menyadari. Ya, mboten menyadari. Bahkan musibah yang menimpa kita itu pasti ada hikmahnya. Cuma kadang telat. Kita sadari kalau pengen sami menika telat. Maka kita banyak berdoa ya kepada Allah SWT, nyuwun supados segala apa yang kita lakukan menika endingnya akhirnya adalah kebaikan. Allahumma asin akibatana fil umuri kulliha. Ya Allah, panjenengan dadosaken akhir dari segala urusan kami itu apik, ono niki apik. Ya kan kita tuh enggak tahu masa depan seperti apa. Tapi jadikanlah segala yang saya lakukan ini akhirnya adalah kebaikan. Wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah. Dan selamatkanlah kami dari kehinaan dunia dan azab akhir. Bila menikah Bapak Ibu Rahmatullah, menikah baru prinsip yang kedua.
Jadi yang kedua adalah kita banyak berdoa. Kenapa? Karena yang bisa membersihkan hati itu adalah Allah. Kita hanya bisa ikhtiar. Kita minta sama Allah, berusaha dengan melakukan amal ketaatan, menghindari kemaksiatan sehingga hati kita itu bersih. Ya, sehingga dikatakan ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli ibadi. Ya, dikatakan orang yang hatinya bersih ketika mau meninggal itu fadkhuli ibadi. Ya, masuklah kamu ke golongan hamba-hambaku yang soleh. Wadkhuli jannati, dan masuklah kamu ke dalam surgaku. Maka Mbok pilih sikap semanten. Ada tanya jawab? Semoga tidak ada tanya jawab. Monggo Bapak Ibu sekalian, ini masih ada 8 merubah untuk poin yang tadi. Insyaallah selanjutnya kita buka sesi tanya jawab. Mohon silakan bagi Bapak Ibu sekalian. Bapak-bapak di tema di luar tema monggo. Jadi prinsip kita hidup itu sebenarnya simpel. Tadi saya aturkan innallaha khalaqana wa razaqana, ya, walam yatrukna amalan. Allah SWT menciptakan kita dan memberikan kepada kita dan tidak meninggalkan begitu saja, tapi diberikan aturan. Ya. Kemudian wa arsala ilaina rasulan. Kemudian Allah SWT mengutus kepada kita seorang rasul. Faman ata'ahu dakhal jannah waman asahu dakhalan. Barang siapa yang mentaati ajaran Nabi, tuntunan Nabi, maka dia akan masuk surga. Dan barang siapa yang tidak mentaati tuntunan Nabi, maka dia akan masuk neraka. Simpel saja. Maka wonten awal khutbah, ya, biasanya beliau sampaikan fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya sebaik-baik petunjuk itu adalah petunjuknya Nabi. Ya, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'un. Katakanlah, kalau kalian memang benar-benar mencintai Allah, maka ikutilah tuntunan Nabi. Wallahu ta'ala alam, itu ada tuntunannya atau tidak saya tidak tahu. Ya, karena itu kan sudah mengkhususkan waktu tertentu. Ya, sudah mengkhususkan waktu tertentu. Ya, intinya setiap hari kan kita dituntut untuk banyak beribadah, tidak hanya khusus pada hari tersebut. Ya. Ya, kalau sudah dikhususkan lah, nanti malah khawatirnya itu termasuk ritual ibadah yang tidak sesuai dengan tuntunan Nabi. Wallahu ta'ala alam. Monggo yang lain. Bapaknya. Ibu. Atau tiga. Sampun Ustaz. Oke, Ustaz. Oke. Saya tutup ya. Oh sih. Gue bilang sikap selatan. Ini baru saya sampaikan 2 prinsip. Sebenarnya tadi saya ringkas, cuman karena banyak perkataan ulama yang perlu saya sampaikan, karena perkataan orang alim, orang soleh zaman dulu itu kalau disampaikan ternyata sangat menyentuh hati. Makanya saya sampaikan kepada panjenengan. Jadi baru pegang untuk 2 prinsip. Apabila bincang mungkin ulang ngajeng apa bisa kita ya. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum